Nágrannar á norðurslóðum í boði Air Iceland Connect. Velkomin borð. Аваннамут санилитсиннит ааллартиппоқ исигиннаарлуарис. Уллуми ааллагаатитсинитсинни ислааними хусавиккими катерсугаасивик иммиккууллариссуник катерсугаатилик алаккассаварпут. Нипилерсортартоқ Юнас Флайсиа аамманаа писсаварпут. Нипилерсортарнера тааллиарисартагаалу пиллугит оқалоқатигиссаллутигу. Виа коясорнип сисораатини суккилинилу аторлугит икиуттартоқ нааписсаварпут. Kiisalunnuummi alikkusерсуисартут исигиннаартитсартуллу пеқатигииффиат NAP укиуни 30-сингортторсиортут такусақарфигиссавагут. Þetta könnunarsögusafnið á Húsavík, þar sögu geimferða gerð góð skil. Við ætlum að kynnast merkilegum safngripum, verðmætustu peysu landsins, víðförlustu mynt heimsins sem íslensku 25-ringur og tunglgrjóti og áhafnarmerki tunglfara. Safnstjórinn, Örlygur Hnefill, féllst góðfúslega á að sýna okkur þessa gripi. Peysan góða geymd í traustri tösku sem síðan geymd í öruggri geymslu utan safnsins og svona gripi þarf að umgangast með natni rétt eins og handritinn og peysan merkileg sannarlega. Já, þetta peysan sem Neil Armstrong sem var fyrstur á tunglinu fór í á Norðurpólinn 1985 og með honum í för var Edmund Hillary sem var fyrstur til að klífa Mount Everest. Þannig að þarna ertu kannski með svona tvo þekktustu þálifandi landkönnuð, þau voru þekktustu landkönnuð allra tíma í rauninni. Fyrsta mannin sem gengur á tunglinu og fyrsta mannin sem klífur Mount Everest og þeir fara saman í þennan leiðangur. Og það var alltaf gríðarlegur heiður að okkar litla safn hér á Húsavík skildi vera valið til að varðveita þessa peysu. Hvernig stóð á því? Sá sem að skipulaði þennan leiðangur, mikill amerískur ævintýramaður Mike Dunn, hann var búinn að vera svona að horfa í kringum sig að safni til þess að varðveita peysuna. Hann vildi að þetta vera safn sem að kynni virkilega að meta þessa sögu og það sem að þessi gjöf fengi kannski meira vægi. Það eru svona ótal söfn sem að gætu varðveita þetta, það sem eru stóri hlutir til sýnis en þetta í litlu safni kannski nýtur sem betur og honum fannst Íslandstengingin áhugaverð þannig að hann valdi okkur og hann kom hér til okkar fyrir 3 árum síðan, borgaði bara sín aðgangseyri og labbaði safnið og á leiðin út þá réttir hann dömmunni í móttökunni möppu, rauða möppu og kveður bara og fer út og hún var nú snögg að opna möppuna og sá að þarna var eitthvað mikilvægt á ferðinni, hringdi í mig og ég réttnaði skottið á honum og við fórum síðan út og fengum okkur að borða og hann sagði mér þessa sögu. Og hann var bara að skoða aðstæður, hann vildi bara sjá þetta og ætlaði sem ekkert að hitta með þann daginn en í þessari möppu voru sem ljósmyndir úr þessum leiðangri og bréfaskriftir Neil Armstrongs eða afrit af þessum bréfum sem hann skrifaði Armstrong og Edmund Hillary þegar hann var að skipuleggja þennan leiðangur. Þeir voru nú fleiri þetta, Steve Fossett sem hvarf nú fyrir nokkrum árum síðan á loftbelgi í tilraun til að fljúga umhverfis hnöttinn, hann var þarna meðal annars og fleiri þekktir en þetta voru þetta stærstu nöfnin. En þið sem sagt geymið peysuna góðu í skjalatösku og skjalataskan síðan venjulega í harðlæsta skáp? Já, við erum í eldværinni geymslu sem stendur en markmiðið að vera búin að útbúa hér öruggan sýningarskap fyrir sumari til að geta sýnt hana hér í sumar. Við vorum með hana hér til sýnis senasta sumar, hluta af sumri og þá var hann tekið niður í lok hvers dags sem var töluvert vinna. Við erum að gera núna skáp sem bara úr eldtettu gleri og það náttúrulega margt sem þarf að huga. Það rakastig inn í skápnum. Þetta auðvitað peysa sem nú þegar, já hún frá 85, þannig að hún náttúrulega orðin þó nokkuð gömul að flíka vera. Auðvitað ekkert í sambandi margt sem til sýnis. En hún var metin fyrir okkur þegar gjöfin var gefin. Það voru 2 skilyrði, það að segja að það mátti enginn klæðast peysunni og svo þetta tryggja öryggi hennar og að hún væri tryggð líka fjárhagslega ef til þjófnaðar kæmi. Og hún var metin á 8 milljónir króna, þessi peysa, og þar af leiðandi sennilega ein dýrasta flík sem finnst hér á landi og sjálfsagt þó víðar væri leitað. Og við náttúrulega varðveitum hana vel núna en erum að vinna í því að útbúa þannig að hún geti verið varanlega til sýnis hjá okkur. Já, peysan var metin á 8 milljónir króna á sínum tíma, en þá það víðförlasta mynt heimsins. Já, ég held að sé alveg óhætt að segja það. Það var þannig að 1968 þá farið í fyrsta flugi til tunglsins, ári áður en Armstrong gengur á tunglinu. Og í þeim leiðangri geimfari, ungur maður sem heitir Bill Anders
og hann hafði áður en hann gengur til liðs við NASA, hann hafði verið sem hermaður staðsettur á Keflavíkurflugvelli, var hér í rúmt ár við herþjónustu og þegar kemur að því að þeir fara hér að æfa á Íslandi þá var hann fenginn til að vera í báðum ferðunum, eini geimfarinn sem kemur hér tvisvar og það var út af þekkingu hans hér á landi og kunningsskap við fólk hér á herstöðinu og víðar land. Og einn af góðum vinum hans var sem sagt Pétur Guðmundsson sem var flugvallastjóri á Keflavíkurflugvelli. Og þegar kemur síðan að því að Bill fer í þennan sögufræða leiðangur, fyrsta flugið umhverfis tunglið, þá býður hann Pétri að koma og vera viðstaddur geimskotið. Og Pétur sjálfsagt í gríni færir honum hérna lítinn 25-menningur og segir honum hvort hann vil ekki taka þennan með sér til tunglsins. En Bill þótti vænt land og þjóð og vildi bara gera þetta og hann tekur hann og setur hann í vasa í innri geimbúning sínum og svo er hann með þetta í þessari 12 daga för þeirra til tunglsins og umhverfis tunglið 10 sinnum. Mátti það? Í rauninni ekki, en NASA horfði í gegnum fingur sér með svona smálega hluti, þannig að þeir tóku allir eitthvað lítið ræði með sér og þegar þeir komið tilbaka þá var þetta allt saman skráð, þeir fengu að eiga það og það var í mörgum tilfellum eins og með þennan pening steypt inn í svona gler til þess að varðveita það betur og þá merkt viðkomandi ferð og þannig að þeir fá að eiga þetta og Bill gefur Pétur þennan pening svona sem táknum sína vináttu við hann og sem þakklætisvott fyrir góð kynni hér á Íslandi. Og þegar að Pétur fellur frá fyrir nokkrum árum síðan þá var það ákvörðun fjölskyldunar að þessi peningur væri best sýndur hér af því að við erum að segja þessa sögu og við erum alltaf gríðarlega þakklátt fyrir það líka að fá að sýna þennan pening. Og hann einmitt hluti af því sem við erum að smíða utan núna og við erum að opna sérstaka sýningu þessa ferð og þannig að þar mun þessi peningur leika lykilhlutverk. En þessi peningur sem sagt, hann eins og við sögðum bara, þetta víðförlasti peningur heimsins. Já, og það nú gaman að segja frá því hér kom hópur af einhverju hópur af starfsfólki úr Seðlabankanum fyrir 1 eða 2 árum síðan og ég sagði þeim að þau væru vön því að krónan færi upp og niður en hún hefði aldrei farið eins hratt upp eins og 21. desember 68 og þeim fannst þetta alveg stórmerkilegt að þessi peningur væri til og sem að það náttúrulega að íslensku peningur skyldi færa þessa för. Við kveðjum þennan merkilega 25-mering og við skulum bæta við fleiri merkilegum gripum. Í þessari öskju áhafnarmerki Neil Armstrong sem fyrstur manna steig á tunglið og svo þarna líka tungsteinn. Þessi steinn, þetta nú eiginlega bara, þetta eins og sandkort sko en náttúrulega frá tunglinu og það gerir hann gríðarlega verðmætan. Og hér þetta merki sem að fjölskylda Neil Armstrong gaf safninu og hann fékk 15 svona merki þegar hann valinn í þennan leiðangur og merkið hannað. Einn fer á innri búningina sem fer í ferðina og hina átt hann bara til að gefa. Og þegar að kallinn féll frá fyrir nokkrum mánuðum síðan þá voru nokkrir eftir og synir hans vildu að safnið hér á Íslandi fengi eitt svona merki. 2 voru síðan seld á uppboði nýlega og hvort sig fór á réttum 1 milljón króna. Þannig að þetta líka virkilega vegleg gjöf og náttúrulega út af sögunni og hver átti þetta merki gerir hana enn merkilegri. Isima marillu nipilersorneq nunarsuarmi pigaarnersaavu takorlugisarnanni nipilersorneqangippat nunarsuaq immaamussak inoqassangikkaluarpoq tasseqqarsartariaaseratanna meeraangallaramali аллиарториорникор таа мааннакку сулиам тааманни исмақарпу Фооник укиоқарпоқ оқааттормиувоқ марлунник меэқарпоқ ааппақарлунилу нуутеэққат арлаллит мааннамут саққуммерсиссималерпай нипилерсорнеруп саниатигут тимерсорнеқ пиниалуннеқ хуултуариккуллу ааққиссуусинеқ ууммаммиориллуиннарпай тассатаанна тусаққорнартулиортутта илаат Jonas Fleischer сиуниссамут эққарсартариаатсиннут ааллаавиунерпаақпаақпаақпааюппу тааккуа оқааттунини пилерсортартут мерааллута тусарнаартит тисартуусут оқааттуни наммина ерниаминни тааллиаминниллу атуиллутик қатиттитисартут оқааттукатерсортарфианни тааккуппут тасса мааннакку киллаффинни қанератторусуссутсиннут ааллаавиунерпаат тааллиоққарнеқ уллумиккуллу ангусат апеққутигаакка тааллиоққар пугимма фиорнини укиоқарлуга тассани нуаннаарторусат аама ааллаавиорпасиппут имминуллуми мисилинерми сиуллерми тааллами пингортитсинеқ ериннамиллу пингортитсинеқ таанна илуатситтутут такусимариаракку таава туллеқарпоқ мааннаккумут ериннат фиараал фиарсит саққуммерсиссималерлугит
Тааллиарпассуанилу инуунэрмут тунганерусуник имақартиттарпай. Тааллиорниараангама алиингерникуунга инуунерм тунганерусуник тааллиортарниарлуга аама таанна аттаппара кисиамассаккут утоқ қалилериарама утоққасаангулериарама ам тааллиарпассуақалерникуориарама инуунерм тунгассутеқартуник исумақарлуалу инуунеруп наассаангиттумут ингерлаюааннартуссаагунартуп сиуннерсортааффигисиннаанеранут наамматтуник сулиақалерсималлуга массаккумут Юуна апераара сааққуммерситанут инуит нуаннаринниннерат канорсунниутеқартарнерсоқ камматтуутаасориуссуусарпоқ нутаамик сулиақаққинниссамун тутсиутторпассуусарпут тоққааннартуми уаннун таалу қуяниутсиит ассиингитторпассуит илаана уаннуисмалеруйуссууппут таккуанерлиуттаккагу инуяқатигин ассиингитторуйуссуугамик аммуа имма салариатик ассиингитторуйуссууппут ассерсуутиналу аққутит нипилерсориаси аллаавоқ тискупа плюсими эринниагу тааллиагу нипилерсориаси аллаавоқ исумнерсортариаси аллаавоқ таава маалиау юнассими инуунэрмут ерлигиннинниссамик оқариартуутеқарнеқ аннертуми саммивара таава юнас эринарсортуллуни илақулаари пингассусаат тассани аннертумаама саммиллуу юунап тусарнаартитсинеққанеқ мисигисарнераа наггасиуллугу апераара силарсуарми пиллуарнерсаасарпунга тусарнаартитсинерми ассиингитторпассуусарами нипилерсортартут нунатсиннииттут паантит амерласоорпариориориуссуит пекатааффигисарникунгакки тамарми ассиингиттууппут нипилерсоқатигалуги нуаннерту тамарми оқариартуутит тааллат исумаи торқатториориуссуи инуннут аннерториссуарм тингуаасартут илаанни соорсини милууннеқиасартунга қуинартуми эринарсортартуунгиннама пиллуангаарама қиаллуга иммақалуунни иллариилиллута иммақалуунни соорлу иммину пулаллуни нипилерсорлуни соорлу иммаатиммиллуни Útivistarfólk hefur lengi getað leitað til viðars í skíðaþjónustunni eftir útbúnaði, en skíðaþjónustan hefur verið starfrækt á Akureyri í næstum því 40 ár. Viðar reyndar mjólkurfræðingur að mennt og hafði eflaust hugsað sér annað ævistarf þegar hann var ungur, en hvar kviknaði áhuginn á skíðaþjónustu? Áhuginn byrjaði á því að ég var áður fyrir að keppa á skíðum sjálfur og svo seinna við þá fór ég að vera gerð þjálfari og ég fann út að krakkarnir voru í vandræði með skíði og þá byrjaði með skíðaþjónustur heim í bílskúr. Það glæsilegt og það varstu fyrstu 3 árin og færðu þið svo hingað. Hvernig var að fá allt í einu svona stórt pláss? Já, okkur hjónum leist eiginlega ekkert á þetta þegar við fluttum hérna hausti til og það komu 2 eða 3 fyrsta daginn og við í þessu agalega plássi hálftómt. Það munaði dálítið mikið á bílskúr og koma hingað og okkur leist eiginlega ekkert á blikur en þráuðust við og 37 ára erum við líklega búin að vera hérna síðan. Í seinni tíð hefur kúnnahópurinn stækkað mjög mikið, enda mikið sótt í skíðastæðina hérna fyrir norðan. Það fyllist búðunum helgar af sunnlendingum því að eins og akkurat núna þá allt lokað fyrir sunnan og það koma allir norður bara. Og ef það svo gott þegar þeir koma til Akur þá segir að ef það lokað upp í fjalli þá fara búin á Dalvík og ef það eitthvað lélegt þar þá fara til Siglufjarðar.
Þetta höfum við fram með reykingarna. Ef eitt svæði fyrir svona lokast, þá bara er allt lokað. Skíðabúnaður hefur eitthvað breyst til hins betra síðan Viðar hóf störf í bílskúrnum. Hann segist þó sakna þess að þurfa að bora og skrúfa bindingar fastar. Bindingarna nú til dags séu alltof einfalt að stilla. Stærðin á nútíma skíðum er þó miklu hentugri en áður fyrr, segir Viðar. Mín skíðun áður voru 2,10, nú notar mann 1,60, 1,70 og svo er það orðið helmingi breiðar en þeim voru og það er alveg miklu auðveldar að skíða á þeim og gerði þetta bara, já, til dæmis að konur sem voru hættar að skíða, réð ekki við skíði sín, þegar þessi nýju breiðu stuttu skíði komu, þá góttu allar ömmur farið út á skíði aftur með bannaböndunum upp í brekkur og nutu þess bara, sem voru bara hættar á skíðum á gömlu skíðum. En þetta var alveg bylting bara í skíðaframleiðslu. Hvernig skíðamaður varst þú? Já, ef ég segi sjálfur frá, þá var ég nokkuð góður. Ég var alltaf 3 Íslandsmeistari í flokkarsvígi. Það var mitt frægasta. Í hverju segir þú? Í flokkarsvígi, þá voru 4 í hverju sveit og við hérna á Akureyri við urðum 3 sinnum Íslandsmeistarar. Skíðaþjónustan hefur alltaf verið fjölskyldu fyrirtæki en með Viðari starfa þar börnin hans og tengdasinir. Allir hjálpast að og það eina sem er stundum erfitt er mikil helgarvinna. Það væri hægt að eyða löngum stundum að skoða sig í búðinni en hún er innréttuð á skemmtilegan hátt og minnir svolítið á skíðaskála. En Viðar segir að þannig hafa hann einmitt hugsað sér að upplifunin ætti að vera. Það er ótal margt á boðstólunum í búðinni, skíði, snjóbretti, skautar, hjól, allur mögulegur aukabúnaður og öryggisbúnaður. Þarna er einnig rekið verkstæði fyrir græjurnar, auk þess sem hægt er að gera góð kaup á notuðum vörum. Og þú ert ekkert á leiðinu að fara að hætta. Hvað ertu orðin gamall? Já, ég verður kannski 8 ár einhvern tíma seint á þessu ári. En ég er ekkert að hætta. Nei, þú hefur gaman að þessu, eða ekki? Jú, þetta hefur verið skemmtilegra. Ég verður bara að viðurkenna það. Það var yndislegt. Hverjum er svona skemmtilegast að selja? Litlu börnum, minnstu börnir sem eru allavega að ganga, þau vilja fara að skíða líka. Það er alveg öðrulega að sjá þau brosa svo blítt. Skíðaþjónustan er komin hátt á 4. áratug í starfsaldri. Af hverju ætli það gangi alltaf svona vel? Ég hef nú stundum verið svona að hugsa út í þetta því að margir af mínu félögum hafa hætt eftir 10-15 ár. En við erum hérna áfram og það er eitthvað. Hérna kemur það mikið af fólki og maður sé alltaf nýja og spjallar og ég man svo eftir að koma hérna einn stákur með lítið son minn og hann segir svona lítið son sinna hugsaði þegar ég var pínu lítill kom pabbi oft með mig hingað til að versla og þetta gefur mér svo mikla gleði og ánægju og ég bara get ekki orðið leiður á þessu. Isiginnaartitini samut piarerluinalerput isiginnaariallu aamma aliikkusarsorneqariaannangorlutik NAP kommiummi nalliuttorsiortut takutitsilerput illoqarfinniilli allaniit aamma tikeraarteqaramik qilanaartuutissaqarluarput qaanaameersut qilaatussortartut taavalu saqqaarsikkut qaqortumeersut maan peqatigivagut taavalu ikingutiumaanni pilersortartut setit aamma peqatigaluit NAP-kut suliaqartarnerminni meeqqat aamma qitiutittarpaat soorunalumi unnukmanna aamma meeqartaqassallutik taakkua ilagaat qulinik ukiulik qaarsoq Rasmussen takutitteqataanissaminut pilerisoq pissangalaarpunga kisiamisilerernikuukku piaqeqqamu qaarsoq erinarsoqalaassaaq kalattooqataassamaarlunilu takutitsussalli allat aamma erinigai imma mitaartoqartussaagami mitaartu imma qilanaarinerpaavak aane qilaatersortussa qilanaarinerpaavak tikerartoqaat NAP takutitsiartorlutik angalasarput taamaattumillu nalliuttorsiorneq NAP kommiuinnaangitsunut aammali isiginnaariartarsimasunut pingaruuteqartoq NAP misulittaasup tullia isumaqarpoq
NAP trisiliinera annertuvoq uutsin soonam am tamannut imma nunatsin ilisarisimannaqarluarnera nunanil allani ja pingaarutiqarp uutsin Imaitu takutitsinissarsiоққуллугу пиареерсарфиунгааtsiartarpoq NAP-пермиуллу катуами такутитсаtillutik сапаатипакуннеранут таллимариарлутик сунгусарсиннаасарпут илаасорталлу аалаангерсимасумик сулиффимми саниатсуут ааллутариваат исигиннаартитсақатигииннисамулли пиареерсарнерит нукиссамик ааллерфигисарлугит Ани Bertelsen оқарпоқ ила инуяқатигин киккутамаарми пигиннаасау ассигингитсорпассууппут уллуиннаар оқимааторпассуарн сулиллуталпивгут кисатаа пеқатигифитсин исераангат так катагартут писарпарпут тау дас нуаннаарне қиманне ингерлаққинне ассигингиттул я культуурик ассигингиттул ингерлатеққиппут qarsoq sungiussisimarpalaarluni takutitsiloruttorpoq taissumami NAP-mut ilangunnissani aamma soqutiginartissimaqaa аатаага имаатто NAP-ми илаасарникуугами таами исиликкусуккакку нуаннерунартиллу ангаласарама такутитсиарторлунилуми ангаласарнерит аама пеқатааффигисараарсимавай нуаннернерпаатиттарлуиллу соқутигинартуниллу алларлуиннарник аама мисигисақартарпоқ савалиммиунинникуувгут таатаакани пулатериарсуинуаннарилерпакка сиуллерпаам паарисақарам тааккани исигиннаартитсинернаамассиммат исигиннаариат нуунисарлуарсимақаат сиуллам пиллуаққуссавакка трассилисимасин пиффисақариарлин наиттарама таққамани нуаннерторуussуарни исигиннаартитсисарамик қуяффигеқаак ассут таналунин талаппарсариагаа коптими пинсинаати тааманерпаавара қитиннери таулаама аамуусиккут иорлаққиннissaat кигуариннут таанас нуаннерпа иммаатааккуа аамуусикку кигуаави соқутингинарпут илани форсикринтуд культууриккут пикиалаартитсинерми NAP сулиниарнера исигиннаариат аама малугиниангитсуарсимангилаат аликусарсуиниккуллу инуяқатигиит атаатсимоортиннеқартармата NAP-пермиут таперсерсорлуарнеқарниссаат исигиннаариат илаата пингаартиппаа инуяқатиги эқитеққанеруллута писуссаанеқ қана пинерусиннаангалуарпугуила таалу культурик сулинниарфи амманерусумик акиссапииннарнагу соорлу иллорсуунаа тулаартингу акеқангиттумаллуунни акеқангингаиттумаллуунна атуккиуссиннаангалуарпаат исумаарпа культуриккут пигаусаартупилуссу алерсааккут пеққиссууссагутта нукиттуссагутталу пигиспи оқалуттуарасаанерми писимаасут писартултаава ингерлаттуссагу аапну таалиорнеқ аам таан инисақартариар исмаарпун пингааритеқарторуussуусоқ культуритсин аам тамаккуа илаақатаагамик нуаннерторуuссуарми сунгисарлуарсимас паситлити исигиннаартитсисарамик аснуаннерпо аликкитаасақаа тамаккуппуллу уллуми такутиснаасагут маанинууммит аюнгинниараси туллиани исигиннаарлуариси